Уус Алдан улууһугар суол быраабылаларын тутуһуу программа чэрчитинэн ГАИ үөрэх управлениетын эбии үөрэхтээһин киинин уонна Биир ньыгыл Россия партия улуустааҕы салаатын көҕүлээһиннэринэн оскуола оҕолоругар «Засветись, пешеход» диэн флешмоб тэрээһин ыытылынна. Сиһилии бу туһунан кэлэр материалга. Акцияҕа сатыы киһи суоппар да суолга сэрэхтээх буолууларыгар анаан массыына уотун тэйитэр сатыы киһи баарын биллэрэр 300 браслет түҥэтилиннэ. Именно бу акция биһиэнэ сыллаан хуруллан суолга төрөппүттэр, учууталлар оҕолоругар именно бу маннык браслет ылыахтарын наада, таҥастарыгар, суумкаларыгар барыта баар буолуон наада. Тоҕо этэргин светоотражающая киэһэҥҥи бириэмэ уулуссаҕа сылдьалларыгар масна уота тыктан суопар холобура бу киһи дьэрдьэн көрөрүн курдук гына буолар акциябыт. Бу киэһэ «Засветись, пешеход» акция кыттыылаахтара Мүрү бастакы уонна иккис нүмердээх орто оскуола үөрэнээччилэрэ аһаҕас халлаан анныгар бары биир киһи курдук суоппардарга сэрэхтээх буолар аналлаах флешмоб оҥордулар. Правила дорожного движения хайдах суолу туорааһыҥҥа игин маннык туохтаах всегда просрочкалаах сылдьыахтаахпыт диэҥҥэ үөрэннибит. ГАИлар миэхэ бу браслет биэрбиттэрэ пешеход туруорбар водитель көрүөхтээх. Бу курдук улуустааҕы ГАИ эбии үөрэхтээһин киинэ уонна Биир ньыгыл Россия партия улуустааҕы салаатын көҕүлээһиннэринэн оҕону иитэр-үөрэтэр суолталаах араас тэрээһиннэр өссө да былааннаналлар. Онтон ыытыллыбыт флешмобка 105 оҕо үөрэ-көтө кыттан, тэрээһин сыалын-соругун толору ситистэ. Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.